ntawd los tuaj. Thaum xav tuaj ua zoo siab hlo, lawv thiaj nco txog tias hnub no nws twb yog hnub plaj lawm tiag. Ces Maiv Liag thiab cov poj niam txhua tus thiaj li sawv los npaj tshuaj tsw qab thiab tshuaj pleev plhu, lawv thiaj mus txog tom qhov ntxa. Nag has cas rooj ntxa twb qheb, daim txiag zeb twb rov tawm lawm, ces lawv txawm mus hauv qhov ntxa. Nag has cas tsis pom Yexus, muaj ob tug tim tswv ceeb tsheej thiaj qhia meej rau lawv hais tias, Nej tuaj nrhiav tus neeg ciaj sia, wb yuav qhia rau nej paub nawb, nws twb sawv tsis nyob ntawm no. Nej puas nco nws tej lus qhia? Nws hais tias yeej yuav muaj neeg cov tsis ntseeg ntes Neeg Leej Tub coj mus pub rau cov neeg txhaum, ntsia rau saum tus ntoo daj npab, luag yuav thab ua saib tsis taus, xuas muv nkaug nws sab tav to, luag yuav txo vos hauv qhov ntxa, peb hnub mas yuav sawv rov los. Lawv thiaj nco Yexus tej lus, lawv txhua tus thiaj li rov los. Thaum los txog rau ntawm qhov chaw, ces lawv txawm los qhia tag nrho tej lawv pom thiab tej lawv ntsib rau 11 tug thwj tim mloog uas yog taug tsis ntseeg tej lus. Yawg Petus thiaj li sawv kiag nrhiav tiaj liam rau tom qhov ntxa, thiaj nkag hnav khoov ntshis tauj kiag, nag has cas tsis pom Yexus. Qhov khoob lug tsuas pom ntaub mag nyob ib cag rau ntawm qhov chaw. Tib hnub ntawd ob tug thwj tim thiaj li ntim khoom noj dej haus, nkawd thiaj taug kev mus rau pem lub zos npe hu Ema-us, ntsib Yexus tim ntsej tim muag, sib tham cuag tsis tau paub dua, nyam tej qhua nyuam qhuav sib ntsib. Yexus pib hais tej lus xaub, nkawd txawm paub tias yog Yexus. Lawv thiaj mus yuav txog lub zos, yuav luag txog zos Ema-us, Tswv Yexus nrog nkawd noj mov. Yexus thov ua Vaj ib tsaug. Yexus tau muab ncuav los ntais ua peb daig rau lawv peb leeg, nkawd thiaj ntseeg tias yog nws lawm. Yexus txawm cia li ploj ntais, nkawd thiaj rais tig rov qab los. Thaum los txog Yeluxalees, nkawd tsis nkees vim ntsib Yexus, nkawd tham lus ua zoo siab hlo tias, Nim no Yexus sawv lawm, nej txhob rawm poob siab kiag nawb, nws twb sawv Ximoos pom lawm. Ces lawv txawm los nyob sib tham, tsis nco xam Yexus tshwm plaws ntawm suav daws hauv plawv nruab nrab. Lawv ntshai tag xav tias yog dab. Yexus tshab qhia tej lus tseeb, Txhob txhawj xeeb saib kuv txhais tes, nej cev tes kov kuv ko taw, kev iab daw kuv tau raug los tseem ua cos thiab ua khiav txhab, tsis yog dab, kuv yog tib neeg. Cia li ntseeg thiab zoo siab hlo, nyob ntawm no muaj dab tsi noj, vim rau qhov kuv tshaib tshaib plab. Lawv thiaj npaj ib qho nqaij zes, thiaj muab cev kiag rau Yexus, thiaj txais mus thiab noj qab meej. Lawv thiaj ntseeg tias yog nws lawm. Yexus txawm pib qhia rau lawv, lawv cov ntawv tig pob ntseg mloog, txhua tus zoo siab xyiv fab hlo tias, Nim no tus Mexiyas yeej tsis dag rov sawv lawm tiag. Yexus qhia rau lawv li no, Nej cov ko tuag leej tuag tus, cia li mus qhia txoj moo zoo pib hauv nroog Yeluxalees, qhia tab meeg tuav kuv lub npe thoob ntiaj teb kom txhua tus paub tias Yawm Saub muaj txoj kev hlub tso Leej Tub los ua Cawm Seej, tav noob neej kom dim kev txhaum. Yexus yaum thiab coj lawv mus, lawv txhua tus thiaj caum nws qab mus txog nram zos Npethanis. Yexus tig thiab foom koob hmoov, muaj huab ntxoov Yexus ya hlo. Vajtswv coj Yexus mus lawm, nej txhob rawm poob siab nawb mog. Yexus cog lus tuaj thiab khov tias yuav rov los tos peb mus. Tswv Yexus tej lus sam hwm yeej yuav tshwm ib hnub tom thaum twg Yexus rov los, thaum los txog saum ceeb tag ntuj, qe yuav yuj nrog huab nrog cua, yuav hloov ua ib lub cev tshiab mus ntsib kiag tus Tswv Yexus. Peb txhua tus yuav mus sib ntsib, yuav mus pib dua lub neej tshiab, tej kev iab thiab tej kev khwv, ces Vajtswv yuav muab tshem mus. Tswv Yexus yog peb tus thawj, tej kev thawj tsis muaj lawm os. Lus sib rho ces xaus li no, kwv os mo kwv tij phooj ywg. Oh, you have a brother now. Yeah, my brother.